Tre purpe. Na sera nu purpo, passianno p' 'e scuoglie 'e Maiori, 'ncuntraje na purpessa, carella, ca se muveva proprio comme na principessa. O purpo, pe 'ncantesimo, s'annammuraje d' 'a purpessa. Essa, quanno se muveva, pareva proprio na papessa. Nu juorno, addereto a nu scoglio, cumparette nu purpo, giovane e assaje carillo, ca s'abbracciaje 'a purpessa. Essa perdette 'a capa pe stu mandrillo. O purpo a nu certo punto vedette luntano nu piscatore ca aspettava 'o mumento buono. O giovane purpo e 'a purpessa nun se n'addunarono e se capisce. Stevano pe cadé proprio dint' 'o retino quanno 'o purpo se menaje annanze e se vuttaje proprio 'mbraccio 'o piscatore, senza ce penzà doje vote. E vote 'e vote 'e bestie fanno cose ca nuje cristiane ce 'e sunnammo. Nuje ce accidimmo tutt' 'e juorne, scurdanno 'o bene 'e tutte quante. Infine, che v'aggia dicere? Grazie a chesta bona vuluntà, 'e duje purpe 'nnammurate se ne fujettero verso 'a libertà.